tal, amigos? Hoy les voy a mostrar cómo encender una parrillada o fogata también. Fácil y rápido. Ahí está el carbón colocado y está colocada la madera con la cual vamos a encender esta parrilla. Colocamos el cerillo en la madera y esta pues va a prender porque tiene aceite. Y ya no se va a apagar. Y de esa manera pues bueno, va a prender el resto del carbón. Hacemos la operación en varios puntos de la madera, si es necesario. Y listo, ahí va a empezar a expandirse el fuego. Vamos a esperar a que pues se prenda el resto de la madera e inicie a prender el carbón. Hay que ir acomodando el carbón porque conforme va prendiendo esto, pues se va derrumbando, ¿no? Pero ahí está, miren. Fácil y rápido. Aquí el secreto es colocar en un recipiente de aceite quemado, de ese que sale de la cocina cuando fríes pescado, carne o lo que frías, y colocar maderas. Esta se hace como tipo ocote. Y de esta manera pues bueno, va a ser más fácil prender cualquier fogata o asador. Ahí está ya el carbón listo para poder colocar la parrilla. Y enseguida pues la carnita asada, las cebollas, las costillas, las alitas. Ya está, pero en el mero punto. Aquí llegamos al final del video, amigos. No olviden suscribirse y recuerden que ya pueden apoyar al canal desde 20 pesitos. Hasta la vista.